hermanos, muy buenas noches. Ahí en pantalla aparece nuestra oración. Quisiera que la resonaras con toda el alma. Señor Jesús, quiero buscar a mis males dulce olvido en la herida de amor de tu costado. Porque en el costado de Cristo es la puerta, los vencedores entrarán por ella y los vencedores van vestidos de blanco, que es la pureza, la alegría y el poder de quienes han pasado por la tribulación y han vencido. Que tú puedas decirle en esta noche, quiero buscar a mis males dulce olvido, dice el Señor, me olvidaré de tus pecados. Y en tu costado, Señor, encontrar la sanación. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hagamos nuestro examen de conciencia. ¿Cuáles males, cuáles pecados hemos cometido que podamos pedirle al Señor, en tus llagas escóndeme, para que quedemos sanados? En sus llagas hemos sido curados. Señor, ten misericordia de nosotros, porque hemos pecado contra ti. Muéstranos, Señor, tu misericordia y danos tu salvación. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. No me pesa, Señor, haber faltado por el eterno mal que he merecido. Ni me pesa tampoco haber perdido el cielo como pena a mi pecado. Pésame haber tus voces despreciado y tus justos mandatos infringido, porque con mis errores he ofendido tu corazón, Señor, por mí llagado. Llorar quiero mis culpas humillado y buscar a mis males dulce olvido en la herida de amor de tu costado. Quiero tu amor pagar agradecido, amándote cual siempre me has amado y viviendo contigo arrepentido. Amén. En este himno se nos toca la interioridad más profunda en nuestro corazón. No me pesa, Señor, haber faltado por el eterno mal que he merecido. ¿Por qué es que hay dolor? Hay dolor por verte a ti, llagado por mí, que hayas subido tú a la cruz en lugar mío, que hayas ocupado mi lugar, el que me correspondía a mí. Yo tendría que haber sido flagelado, yo tendría que haber sido clavado, la corona de espinas era para mi frente, y tú lo has asumido en el lugar mío, Señor. Eso, ese es el amor que me convierte el corazón, es el amor que me hace arrepentirme de mi pecado. Por eso yo llorar quiero, hermanos míos,
Qué dicha que podamos decirlo juntos, llorar quiero mis culpas humillado y buscar a mis males dulce olvido en la herida de amor de tu costado. Así con el Salmo 142 viene el alma a entrar en un consuelo profundo para esta noche. No me escondas tu rostro, ya que confío en ti. Señor, escucha mi oración, tú que eres fiel, atiende a mi súplica. Tú que eres justo, escúchame. No llames a juicio a tu siervo, pues ningún hombre vivo es inocente frente a ti. El enemigo me persigue a muerte, empuja mi vida al sepulcro, me confina a las tinieblas como a los muertos ya olvidados. Mi aliento desfallece, mi corazón dentro de mí está yerto. Recuerdo los tiempos antiguos, medito todas tus acciones, considero las obras de tus manos y extiendo mis brazos hacia ti. Tengo sed de ti como tierra reseca. Escúchame enseguida, Señor, que me falta el aliento. No me escondas tu rostro, igual que a los que bajan a la fosa. En la mañana hazme escuchar tu gracia, ya que confío en ti. Indícame el camino que he de seguir, pues levanto mi alma a ti. Líbrame del enemigo, Señor, que me refugio en ti. Enséñame a cumplir tu voluntad, ya que tú eres mi Dios. Tu espíritu que es bueno, me guíe por tierra llana. Por tu nombre, Señor, consérvame vivo. Por tu clemencia, sácame de la angustia. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. No me escondas tu rostro, ya que confío en ti. Y la primera carta de Pedro en el capítulo 5, versículo 8, nos llama a ser sobrios, o sea, que nuestro espíritu, con minúscula, esté unido al Espíritu Santo, con mayúscula, dentro de nosotros. La sobriedad es esta relación. Nos dice, sean sobrios, estén despiertos. Su enemigo, el diablo, como león rugiente, ronda buscando a quien devorar. Resístanle firmes en la fe. Señor, danos la gracia de permanecer firmes en la fe. En tus manos, Señor, encomiendo mi espíritu. Tú, el Dios leal, me librarás. Te encomiendo mi espíritu. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. En tus manos, Señor, encomiendo mi espíritu. Sálvanos, Señor, despiertos, protégenos mientras dormimos, para que velemos con Cristo y descansemos en paz. Ahora vamos a cantar juntos, hermanos, el himno de Simeón. Ahora, Señor, según tu promesa, puedes dejar a tu siervo irse en paz, porque mis ojos han visto a tu Salvador, a quien has presentado ante todos los pueblos, luz para alumbrar a las naciones y gloria de tu pueblo Israel. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sálvanos, Señor, despiertos, protégenos mientras dormimos,
para que velemos con Cristo y descansemos en paz. Oremos. Ilumina, Señor, nuestra noche y concédenos un descanso tranquilo, que mañana nos levantemos en tu nombre y podamos contemplar con salud y gozo el clarear del nuevo día. Por Cristo nuestro Señor. Amén. Gracias por la resonancia en el lugar de los comentarios, hermanos. Que el Señor nos ayude en esta noche. ¿Cómo, qué frase del Salmo se ha quedado en tu corazón? Y te invito a compartir la oración con varios hermanos, varias personas que tengas en tus contactos. El Señor esté con ustedes y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y los acompañe siempre. La alegría del Señor sea esta noche nuestra fortaleza. Podemos entrar a descansar en paz. Hermanos de María, hermanos, gracias, Madre, por tu presencia. Tú nos llevas a Jesús. Gracias, Madre, por tu silencio. Tú estimulas nuestra fe. Feliz noche, un buen reposo, hermanos.